القيوم وأزول على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu bahwa percaya akan sirat, yaitu titian di atas neraka jahanam. Iyakah enggaknya? Yaitu halus daripada rambut itu titian siratal mustaqim, dan tajam daripada pedang, dan tergelincir atas segala kaki orang kafir dan orang munafik. Maka jatuh mereka itu orang kafir dan munafik tadi ke dalam api neraka, dan tetap atasnya segala kaki orang mukmin. Lalu mereka itu melewati mereka itu sampai ke dalam surga. Orang kafir, orang munafik itu jatuh tergelincir ke dalam neraka. Orang yang benar-benar beriman bisa berjalan di atas titian siratal mustaqim sampai mereka masuk ke dalam surga. Tetapi bersalahan perjalanan orang mukmin, berbeda-beda laju lawan gamatnya. Sekira-kira amal mereka itu tergantung amal yang mereka lakukan. Setengah mereka itu seperti kilat yang menyambar laju sampai ke surga, dan setengah mereka itu seperti burung yang terbang, dan setengah mereka itu seperti kuda yang lari, dan setengah mereka itu seperti orang yang berjalan, dan setengah mereka itu merangkak, dan setengah mereka itu mengesot, bekesot. Demikianlah masing-masing mereka itu. Kenapa berbeda-beda? Sebab bersalahan amal mereka itu. Yang sedikit amalnya terlambat masuk surga, yang banyak amalnya telaju sedikit masuk surga. Yang paling banyak, paling cepat sampai menuju hadrahnya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi yang kita pikirkan itu satu amal, artinya gawian yang cocok lawan ilmu yang benar. Jadi amal disesuaikan lawan ilmu yang bujur. Itu yang dipikirkan. Apabila ba'amal kada beilmu, kada diterima oleh Allah. Siapa aja orangnya, lelaki kah, bibini kah, ba'amal harus cocok dan sesuai lawan ilmu. Nah, sesuai lawan ilmu namanya amal itu sah, bujur ngarannya.
supaya amal tadi diterima oleh Allah, dan itu yang berharap dapat balasan dari Allah, maka kita harus menyerahkan amal itu kepada Allah. Wal amalus salih yarfa'uhu. Maka amal yang kita kerjakan ini harus kita naikkan ke hadrah Allah. Artinya kita naikkan ke hadrah Allah, kita mulai beramal sampai akhir beramal, kita pandang ini amal kebaikan dari Allah. Kalau ketika kita beramal itu kita ingat ini kebaikan dari Allah, maka amal kita itu berarti naik kepada Allah. Ngarannya kan kita sudah ngarani ini gawian, ini kebaikan Allah. Jadi amal itu kadada lagi di awak kita. Amal itu kada tegana lagi di awak kita. Paham kan dulu tak? Nah, jadi pertama beramal artinya cocok-cocok lawan ilmu. Belajar dulu. Tuntung belajar beramal. Nah supaya amal nih selain sah berpahala pulang, yaitu ikhlas. Ikhlas sama dengan tadi memandang dan mengatakan bahwa amal yang digawi ini kebaikan dari Allah, bukan dari kita. Paham kata? Nah, seberapa banyak kita ingat, seitu nilai pahala yang kita dapat. Seberapa banyaknya? Bilanya ingatnya banyak, banyak juga balasannya. Bila ingatnya dikit, dikit juga. Supaya kita banyak ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ulama-ulama saleh udah beri jalan kepada kita, yaitu banyak-banyak membaca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dalam lafaz sholawat sallallahu ala Muhammad atau Allahumma salli ala Muhammad, itu jelas bahwa Allah lah yang memberi rahmat, Allah lah yang menambahi rahmat, Allah lah yang berbuat baik kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengatakan baca salawat di muntung, hati ingat bahwa Allah yang berbuat baik. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Seberapa banyak muntung itu menyebut, insya Allah hati ini akan terbangun dari lalai dan lupanya. Dan insya Allah ketika beramal terbiasa mengingat bahwasanya mengangkat tangan rahmat Allah, rukuk rahmat Allah, i'tidal rahmat Allah, sujud rahmat Allah. Kalau ini udah dinamakan rahmat Allah, berarti amalan itu udah naik ke hadrah Allah. Jelas? Paham? Sampak tuh sudah tuh ilmunya dulu. Beramal sah. Batu supaya berpahala, ingatakan yang itu tadi. Nah supaya kita nih ingat, karena banyak wayah-wayah ingat, wayah-wayah napa lupa. Jangan lawan Allah, lawan rakaat dah nu ingat. Kita tak membayang Isya 8 rakaat. Apa? Demo sudah seberataan makmum. Subhanallah imam. Subhanallah, maoknya 8 mamai 8. Iya itu imam kadi guigul juga.
Ya memang wajar hukum fikih bila imam ingat dan yakin menyadari dirinya belum cukup, itu kada dihwal. Tapi kada salah juga makmum menegur subhanallah. Bilanya terjadi hal kayak itu di masjid manakah misalnya Allahu Akbar 5 rakaat dah berdiri imam. Jadi jar makmum subhanallah. Imam nih berpikir yakin bujur imam terusakan imam. Nah imam menerusakan kada salah jadi juhud Assalamualaikum juhud minta duduk pemain. Nah makmumnya kayak apa? Makmumnya 2, hendak muparokoh baampeh umpat imam salam berdahulu imbah tahiyat akhir karena pian yakin 4 baca tahiyat akhir sampai dajjal assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah. Nang kedua baca tahiyat akhir tapi kada muparakah menunggui imam salam. Boleh dua-duanya, terserah. Mana yang afdal? Al-intidhar afdalu minal mufarakah. Mahadangi sampai imam salam itu lebih afdal daripada mufarakah. Kalau terjadi nih, kalau tabaraung 5 rakaat imam berdiri, sekalinya dikira nih imam tahiyat akhir mbak tuh berdiri pulang sih. Nang mahadang ini makam bunganya aja lambat banan dajernya hadangi terus kah imbah tuntung dua berdiri pulang ya nang mau pamun kada tahan hati kada sabar mam labihan bener mamai jadi imam bikin tahu jadi imam kada salah, makmum kada salah membaca subhanallah tadi. Asal subhanallah, jangan nang lain pada subhanallah. Mam, labihan mam, kada boleh. Taqabbalallahu minkum. Kada boleh. Keluai anu nih, artinya tuntung dah mamai nah, tuntung dah taqabbalallahu minkum. Nah di ujung pulang kobokan ya. Tuh betahlil ngarannya. Nah, iya kah? Nah, seberapa ingat lawan Allah, seitu nilai pahala. Nah, justru itu sembahyang sunat menambal sembahyang wajib yang kurang. Sembahyang sunat menambal sembahyang wajib yang kurang. Nah, nang bepahala tadi bilanya banyak kita dapat, maka di akhirat laju kita berjalan ngena di titian siratal mustaqim. Bilanya banyak, bunyinya aja banyak, tapi kada berpahala, merasa seorang nang beramal, merasa seorang nang beribadat, merasa seorang nang bagus beramal. Seorang aja berarti di diri seorang lagi amal itu, ibadat itu berarti kada naik lagi ke hadrah Allah Ta'ala. Bilanya kada naik berarti kada diterima oleh Allah. Berulang-ulang di awak seorang aja pang. Nah apabila itu bunyinya aja banyak tapi semenyaan kada diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Soh tapi kada berpahala. Jaka beterai itu beterai tapi mati. Ada beterainya tapi mati. Nah yang kita inginkan adalah justru itu nang dituntutkan ilmu soh dan ilmu berpahala. Ilmu soh namanya fikih, ilmu berpahala namanya tasawuf. Lawan tauhid. Jelaskah sudah tak? Pahamlah. Nah, bebinian juga. Biar nang diamalkan tuh baca Quran aja asal soh dan berpahala. Biar nang dibaca itu dalail aja. Biar nang dibaca itu burdah aja. Biar nang dibaca itu subhanallah aja. Asal berpahala. Apa aja sebenarnya kada harus bacaan, menolongi laki, memasakkan laki, mun merasa sorang nang segalanya itu, merasa sorang segalanya itu, berarti beulak-ulak di awak sorang aja.
dan nilai pahalanya lalu kedada. Itu nang jadi disuruh belajar sifat 20 lawan belajar tasawuf. Gunanya supaya beramal tadi berpahala. Jadi Tuhan menyuruh talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Belajar tuh wajib, sakulah tuh wajib sakulah. Jurang bari sakulah. Jangan kada sakulah bungulai. Nah, itu tuh orang bari tuh. Abah-abah dah bungul ji, kemplang tambuk lah ya. Orang bahari itu madaya anak di sekolah kan di pesantren gitu pengolerjo misalnya belajar jadi jen abah kayak ini aja sudah nak abah sekolah ikam cari berbalik sudah kita abah nang sekolah ikam nama cari semenyaan itu sagan kita beramal tadi lalu kena ulama-ulama ada berucap subhanallah yang diucapkan oleh seorang wali itu melebihi pahalanya dari ibadat dunia dan isinya. Karena nilai pahalanya itu pulang tergantung betapa cintanya orang itu kepada Allah. Betapa dia mengenal kepada Allah. Itu pulang nilainya. Allahu Akbar. 2 rakaat dari orang yang tidak mencintai dunia di dalam hatinya itu lebih baik dari dunia dan isinya. Sama dia 2 rakaat, tapi nang 2 rakaat yang ini ada cinta, ada yang ini kada ada cinta. Artinya ada cinta bila urusan dunia dapat bala pusang, ada yang ini dapat bala kada pusangnya, kada ada nang dicintainya. Jadi merasa kada ada kehilangan. 2 rakaat nang kada ada cinta lebih afdal dari dunia dan kenapa jadi belarang harga 2 rakaat? Karena hatinya banyak berisi bahan. Ada sifat zuhud, sifat sabar, sifat syukur dan lain sebagainya. Nah jadi mudah-mudahan ulun berusaha menyampaikan seadanya. Pertama nang ditanamakan dahulu adalah jangan berhual lawan Allah. Itu aja dulu. Itu aja dulu nang diamalkan siang dan malam. Jangan berhualan lawan Tuhan. Nang mau ojek jangan berhual lawan Tuhan. Nang membaca jangan berhual lawan Tuhan. Nang apa aja jangan berhual lawan Tuhan. Saat Tuhan memberi, terima dan syukuri. Seberapapun Tuhan memberi. Jangan ada ucapan mau dikitnya. Ini tuh banyak teh. Kenapa ulun dikit Tuhan? Ulun uyuh, ulun lapah. Kenapa jadi pengen beri sedikit kini? Nah, jangan. Atau Tuhan kadang memberi lalu, jangan marah, jangan hamuk. Rezeki semua sudah Allah atur. Dan semua aturan Allah adalah kebaikan buat kita. Pintangan nikmat ke Tuhan julung bagus saja. Pintangan bala ke Tuhan julung bagus juga. Bagusnya di mana? Nikmat bagus, ujian buat kita untuk bersyukur. Bala itu bagus, ujian buat kita untuk bersabar. Setiap ujian adalah kebaikan. Titik. Ujian itu kebaikan. Ujian nikmat, ujian bala, ujian itu kebaikan. Berarti nikmat itu kebaikan, bala itu kebaikan. Mudahan ini nang ulun inginkan dan ulun mohon doa kepada Allah diri ulun dan seberataan jamaah agar supaya mereka berisi sifat kada berhualan lawan Tuhan. Terus kalau dimuntungnya membaca paling kada sehari raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan rasula atau radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan rasula. Dibaca itu 3 kali insyaallah dapat ridha dari Allah. Kalau Allah udah ridha kepada kita, cirinya sampai ridha Allah kepada kita, kita pun ridha kepada Allah. Radhiyallahu anhum, buktinya waradu an. Lalu kita hidup ini nyaman, tenang. Jadi kada ada lagi nang pusangnya. Mudahan khususnya Banjarmasin jangan pusang. Pokoknya jangan ada pamusangan.
Jangan pamusangan. Baik paayaman, kawa disumbali ayamnya. Mun pamusangan, mudahan nang anum nang tuha, mudahan doakan ulun doakan pian sama-sama kita lelakian ingin bertahan. Jangan ada lagi bahwa lawan Tuhan. Jalani hidup apa adanya. Jalani hidup begana kada, mundur kada, berjalan terus. Karena wayah-wayah dapat nikmat jalani, wayah-wayah dapat bala jalani. Habis saya. Nah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah. Kami merasa senang. Kami merasa cukup. Kami merasa puas dengan kebaikan Allah. Titik. Dengan kebaikan Allah. Kebaikan tadi Pak. Nangaran nikmat itu kebaikan karena itu ujian. Nangaran bala itu kebaikan karena itu ujian. Dua-duanya kebaikan dari Allah. Habis saya. Dua-duanya kebaikan dari Allah. Nah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan sebaik-baik orang nang kita serahkan segala urusan itu nang baiknya tuh nang apa? Nang baiknya tuh nang apa? Hanya Allah. Kita boleh berucap, ya Allah beri hamba rezeki yang banyak. Tentunya kita di pikiran, di hati berucap kalau itu baik. Kalau Allah kasih kepada kita rezeki nang sedikit, kita wajib paling kada bersangka baik, ini nang baik. Titik. Ini nang baik. Nang baik tuh nini. Nini nang baik. Dikit diberi Tuhan, ini nang baik. Ini yang baik. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hendak berucap, ya Allah, kawinakan ulun ya Allah. Boleh. Tentunya akal kita mencari yang baiknya kalau itu. Kalau dikasih Tuhan gak ada sing kawinan berarti nini nang baik. Titik habis. Bawa guru nini nang baik berarti ulun tegar kawin lon nini lah. Kada maksudnya nang itu kata kawin tadi nang bagus. Jangan ada pusang, jangan ada gelisah. Jangan ada sedih, jangan ada tetesan air mata lagi keluar. Kalaupun menangis, tangis itu karena syukur, bukan karena sedih. Larang harga banyu mata, kalau hanya untuk bersedih, jangan keluar setetes jua pun. Ujar. Ada boleh menangis, mun karena sedih, mun karena bahagia, silahkan menangis. Kalau takut kepada Allah, silahkan menangis. Karena tetesan air mata itu berharga di hadrah Allah. Senyum aja bertahan, kenapa jadi pindah mongot? Jangan sedih. Pokoknya buat apa susah, buat apa susah, susah itu tiada gunanya. Nah, apa kalau ada nang boleh sedihnya lagi? Ayo. Jangan ada nang mongot, jangan ada nang sedih, jangan ada nang pusang, jangan ada nang pina. Habang banyu mata habang. Kita memang orang yang kadang-kadang mengarasi lawan Tuhan, parasa kita nang kita kahandaki itu nang bagus. Parasa kita nang kita kahandaki itu nang bagus. Padahal yang bagus yang dikahandaki oleh Allah. Dalilnya wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Nang tahu seberataan tu mana baik mana kada tu Allah. Kita ni bahapal. Perasa kita sugih itu bagus, parasa. Berapa banyak orang sugih kada bagus. Gara-gara sugih tetapi turun lagi ke majelis, baguslah. Gara-gara sugih ke diskotek, wani samalam miskin tetapi wani. Jangan naik ke diskotek, naik ke pelatarannya aja kada wani. Wah ini gara-gara duit MM-an,
wani naik ke diskotek, wani membayarkan kawan, coba-coba, akhirnya nyanyat, gara-gara sugih. Berarti sugih belum tentu juga baik, miskin mah belum tentu juga baik. Kita tuh minta nang baiknya, bukan miskinnya nang ditakutani, tapi kada baiknya nang ditakutani. Bukan sugihnya nang dikehendaki, tapi baiknya nang kita kehendaki. Sugih tapi pemurah, bagus. Sugih tapi engken, berdosa. Jadi mun ada orang sugih tapi engken, berarti itu bagus miskin pada sugih. Ya mudah-mudahan kita sadar dengan betapa besar Allah Subhanahu wa taala sebenarnya menyayangi kita, memperhatikan kita. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Karena itu awal amalan bulan Muharram itu kena. Pokoknya ada lagi dah, kami merasa puas dengan kebaikan Allah. Pilihan Allah itu yang terbaik. Titik kadada koma. Bisa. Musul boleh, lawan Tuhan nang terjadi terima. Dahan doakan ulun, kon doakan pian. Dahan lalakian bebinian malam ini nang hadir terutama, mudahan jangan ada lagi pusang dan gelisah, jangan ada sakit hati lagi, bawa tersenyum, bawa bahagia aja. Ikam bersedih-sedih, bungol. Menghutangi orang, kada bayar orang, ikam nang sedih, bungol. Mengkar tahu bungol, tambuk. Sudah, Bapak mikir akan begitu. Kamu hutangi orang 1 juta, ikam tagih, orang tuh kada bayar, ikam nang menangis, bungol. Nang kada bayarnya tertawa-tawa, seorang nang menghutangi menangis lah. Bujuran tak, bawa senyum aja, anggap itu sedekah, anggap itu pahala. Semalam ini jujur juga berucap, awakah butang 1 juta, kenapa gerak? Nak bawa obat, makanya pakai nanya bayarnya, tenang aja. Kayak itu bang sudahnya berucap jujur sudah, tenang aja. Dasar tenang berbujuran. Asing congolan lagi tinggalan batu. Sudah. Bapak bersedih-sedih, bapak pusang-pusang. Oka jangan malah sedih, habis Orang berjanji, misalnya nak mau obati seorang nonton garing nih, sayanya kan ada memberi apa-apa. Sedih menangis lah, ada garing sudah menangis pulang lah. Ada boleh, bisa. Senyum terus, aku kada. Dahan. Kalau sudah hati senyum, hati kada pusang, nyaman nam. Mamun semayang, Allahu Akbar, nyamannya. Entah kan memang hati asa dikerokot dinosaurus. Ya sembahyang nenek. Ngompet. Ya nanjur 8 rakaat. Ada boleh lagi dah. Mun sedih karena dosa silahkan. Gugurakan banyu mata. Seberapa gugurnya itu Allah ampuni dosa. Jadi telabang api neraka. Lagi nanum-nanum nih. Bongon. Nyawa ditinggalkan pacar. Menangis. Oh. Demul. Inya sudah menyakiti nyawa. Inya sudah meninggalkan nyawa. Itu berarti bebinian itu kada perlu perginya ditangisi. Nah. Ujar. Allah. Nah, bujur kada? Kada bujur kada? Orang nih kada mencintai kita lagi, orang kada menyayangi kita lagi, bulik inya. Buat apa kita tangisi kepergian orang yang tak cinta kepada kita? Ujar. Masya Allah. Nah,
Mudahan aku hanya berusaha menghibur ikam dan diriku agar kita semua dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Gak ada lain tujuanku, agar supaya hati ini dulu merasa betapa rahmat Allah itu ada, betapa kasih sayang Allah itu ada. Jangan ada satupun malam ini nang kada melihat rahmat Tuhan memang ada. Mun sedih datang di mana melihat rahmat, biar ngaran surahmat. Allah. Nah, sudah menangis juga misalnya. Jadi jeneng kamu, kenapa? Ayang undanya memutus unda. Tuginnya aja tahu kada aja. Kada menemui kada, hanya lewat BBM aja. Nangis nih. Sudah aja tapi lawas menangisnya. Basah kena HP. Ya Allah, HP. Ini aja kada menangis, kenapa ikam menangis? Hah? Bawa tahu aja. Kada kawa guru roh ulun adalah dirinya. Napas ulun adalah cintanya. Tanpa dirinya hidup ulun tak punya harga. Tujar nyawa bungulai. Dosa bebinian kada sikong. Banyak aja bebinian. Kenapa? Umpama kada dapat jual lagi, syukuri nang pernah terasa. Nya payu jua tuh walaupun ditinggalkan orang. Pokoknya mudahan aku hanya mendoakan, jangan ada sedih, jangan ada pusing, hadapi segalanya dengan syukur kepada Allah. Paling kada dengan husnul dzan kepada Allah. Jangan sampai gara-gara rezeki kurang lawan bini bakalahi, bini dikelahi, lawan anak bakalahi. Mudahan jangan. Senyum aja kayak apapun, jangan ada nada emosi. Jangan ada marah, jangan ada pemamai. Senyum, bahasa lemah lembut dong. Ada apa sayang? Kak, tukarakan pang ulun amas 1 kilo. Sayang, kakak membeca. Lakawa sayang nukarakan amas 1 kilo, tapi mun ikam hakun mengganti amas lawan kelehar beca kakak. Pakai hak ribo kakak dunia akhirat. Kelehar beca. Jernang bini. Kalau kayak itu kae sekalian naik, bannya jadi kakalong sama sekali. Rami yang hidup kada lawas hinip mandi wajib. Mudahan jangan ada lagi rumah tangga ini bersedih-sedihan. Mudahan aku hanya mendoakan aja, mudahan nina apabila satu amal aja kita pertahankan diterima oleh Allah, harapan kita masuk ke dalam surga. Satu amal aja, syukur aja misalnya diterima oleh Allah, harapan surga. Ini kada lalu bisi amal, muha perangutan sembahyang tapi karuan. Ya Allah puasa kata kita lihat, puasa aja kata kita lihat, kata lihat puasa. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu bahwa percaya akan telaga Kausar, kolam maksudnya. Bagi nang ampunnya kolam diisi banyu itu, ampunnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tainakal kautsar. Meminum daripadanya itu segala orang mukmin. Meminumnya dahulu daripada masuk mereka itu ke dalam surga. Kemudian daripada melalui siratan mustaqim. Ada riwayat lagi Nabi itu punya telaga 2. Sebelum titian siratal mustaqim ada telaga, sesudah titian siratal mustaqim ada telaga. Orang beriman yang dikasih izin minum telaga sebelum bertiti di titian siratal mustaqim, seandainya tercabur jua kebal lawan api neraka. Ampun siapa ke kolam? Ampun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dimandiin Nabi bedahulu jadi tahan timpas. Tahan cucul. Dimandii sidin, diminumi sidin dulu. Ngaran telaganya Telaga Kautsar. Dan barang siapa meminum daripadanya niscaya tiada dahaga. Kemudian daripada itu selama-lamanya. Bilanya sawat meminum di gini, sudah ada sing hausan seumur hidup. Seumur di dalam surga. Bermula lantangnya itu perjalanan sebulan. Lebar panjangnya tuh jaka berjalan sebulan. Wah, konol panar kolamnya Nabi. Airnya terlebih putih daripada air susu. Dan terlebih manis daripada air madu. Pada kelilingnya itu beberapa kendi. Cangkirnya sebanyak bintang di langit. Yang jaga sahabat Rasulullah yang 4. Maka siapa yang menyambati satu aja sahabat Nabi di antara yang 4, nggak dikasih izin oleh sahabat yang 4 untuk meminum Telaga Kautsar. Dalam kitab Iqna fikih tersebut bahwasanya kalau kamu ingin mendengar gemuruh air Telaga Kautsar, picik 2 telingamu dengan telunjukmu kanan dan kiri, akan ada bunyi, maka itu Telaga Kautsar yang ada di dalam surga. Kayak itu sebenarnya. Berarti mudah mengguru, yaitu bunyi banyu nang mengalir di Telaga Kautsar. Allahu Akbar. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar. Sambungannya inna syani'aka huwal abtar. Orang yang menghina Rasulullah huwal abtar huwal aqta. Kada beberkat hidupnya dunia dan akhirat. Kada dibari Nabi banyu kena di akhirat. Naik ke situ dulu lah, ini sebagai mukaddimah malam kita pemulaan untuk pembacaan pengajian dimulai di malam Ahad ini. Mudah-mudahan ada berkahnya dan mudah-mudahan kita sebertaan jangan ada lagi nang bahwal lawan Allah, bahwal lawan Allah. Jangan ada lagi bersedih-sedih, berpusang-pusang. Jalani hidup apa adanya. Jalani hidup apa adanya. Jalani hidup apa adanya. Maksudnya jalani hidup dengan syukur walaupun apa adanya. Mudah-mudahan Allah bukakan hati kita dengan futuh yang sangat lebar dan luas. Mudah-mudahan Allah berikan kita futuh. Mudah-mudahan Allah memberikan kita futuh. Terbuka hati untuk selalu bersyukur walaupun hidup apa adanya. Amin ya rabbal alamin. Afdhalul dzikri